So sadia be rajanami, martangiang ma hamuna tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat dipasupasu angka na niula ni tangannami, na umjagar jala na umbalga sian on, disogot haduan, boi tongtong pasahatonnami tu hamuna hulahulanami dohot tulangnami. Mene pasahathon silas ni rohanami. Alana on dua versi on. Adong sian Toba, adong sian Simalungun, alai Hangkaro ndang piga dison. Baen ma jo sian Sitalasari i ma jo baen amang. On ma na uli na denggan. Baen ma amang, dapot tong. Jadi songon i ma amangboru. Gabe sitio-tio i, las padomu tu hasahatan i. Baen amang, dapot tong. Jadi di siala na singkop do. Sinaga. sian parboru saluhutna. Molo angka adong na marholong ni roha di son ma hita ro saluhutna. Mauliate. Asa sisada boru gabe tangkas hita tu joloan ni ari on. Molo ni on, borunta on, holan di jolo nami ma on boru, pas boru Simarmata. Alai anggo di jolomu, ingkon baenonmu do gabe boru Manihuruk. Songon i ma ampara Sidoli. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Balintang ma antong pagabe na tinabotaboan. Arinta ma gabe di angka na marhahamaranggi. Nunga tangkas hita gabe masipaoloan. Songon on di hamu ampara Sidoli. Nangkin didok hamu tulang ni hela pasahathon tintin marangkup. Hola. Jala tintin marangkup, ndang laho manjalo i. Di siala sisada boru do hita. Hola. Ndang pe saut tu berenta, beremuna do tongon. Iya. Bere nami. Boru nami do tongon, borumuna. Jadi anggo si tintin marangkup dipasahat hamu, ndang jolonna. Alai pontak bulan si Raja Manggule. Manjalo sinamot ni boru ma hamu. Angka anggi doli, ingkon dohot ma hami hahana maulai. Iya, di siala ni i, godang do rombongan nami. Haha angginta saluhutna. Anggo sinamot ni boru do, ndang sala ra manang. I do.